Laithanai salni saltham romwi ari naikolnai BSF sengkrakrokno twiwi swngmung kasai tongkha. Patimungno kaham khe cherwi naikolna bagwi BSF ni kuchuk thaini samung khlainai hasteo phaiwi sokphaikha. Kok sakha BSF sengkrak haste naikolnairok bai. Phiyaba aboni ulo phano ari naikolmungo BSF no twiwi dalbidal moholo swngmung kasaino tongkha. Abo kaisano kok Mana Pachar patimungno twiwi kwrak salni sanja jorao haino hai Agartala rail station ni simi khoroknwi Bangladesh no romkha RPF tei GRP thanani police borokno romkha. Borok khoroknwi Delhi ni train o kasawi thangnani nai tongmani. Police borokno swngmung khlaikhe legal document da tong hwnwi, phiyaba borok mungsabo document phunugwi manliya. Aboni ulo swngmung khlaikha, borok sakha, borok Bangladeshi hwnwi. Logi logino RPF tei GRP thanani police borokno romkha. Swrangsalo Agartala rail station ni GRP thanani OC Tapas Das saklaikha, romjaknairokni mung wngkha Nargis Akhtar, Mehdi Hasan. Borokni nok Bangladesh ni Bagerhat hangkoro. Police remand sanwi swrangsalo adaloto tisajaknai hwnwi sakha. সময় দেখলাম, platform number 1-এর দিকে দুজন লোক, একজন মহিলা এবং একজন পুরুষ, তারা খুব স্পিডে আসছিল এবং রেলে যাওয়ার জন্য চেষ্টা করছিল। তারপর আমরা তাদের দেখে সন্দেহ হয় এবং তাদের আমরা ডিটেইন করি। ডিটেইন করে জিজ্ঞাসাবাদ শুরু করি। তো প্রথমে তো তারা বলেছিল তারা ভারতীয় নাগরিক, তো এই সুবাদে আমরা ওদের আইডেন্টি কার্ড চেয়েছিলাম, কিন্তু তারা দিতে পারেনি। এবং তারা পরে স্বীকার করে যে তারা বাংলাদেশি ন্যাশনাল, তারা দিল্লিতে যাবে ট্রেনে করে। তো কিন্তু তাদের কাছে কোনো ভ্যালিড পাসপোর্ট বা কোনো ভ্যালিড ডকুমেন্ট নেই। তারপর আমরা আমাদের আগরতলা জিআরপি থানাতে একটা মামলা নিয়েছি, আইপিসি এবং আইপিপি অ্যাক্ট এবং ফরেনার অ্যাক্টে। তো আজকে তাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করা হবে। Bureau Report, Kok Khorang.